I ni aelodau Cymdeithas yr Iaith i fod ymgyrchu am flynyddoedd am fesur iaith cyflawn gyda rhoi statws swyddogol yr iaith, hawliau i'r iaith Gymraeg ac yn sefydlu Comisiynydd Iaith Gymraeg. A nawr, i ni'n cael gweld mae'r mesur arfaethedig wedi gyhoeddi a ni'n cael gweld pa fath o gomisiynydd fydd y mesur yma yn cynnig Fydd i gen llwyfan ar unrhyw at ysgwch yna. Dyma'n geni Demini, ysgol Mae'r moment mawr wedi gyrraedd, hoffwn i gyflwyno chi i'r Comisiynydd Iaith, Mr Fred J. Allen. Wel, gyfeillion, mae'n fraint cael bod yma ar faes y brifwyl yn Taner Cheiron. Falle bod chi ddim yn ymwybodol? Do'n i ddim yn ymwybodol tan yn gymarol ddiweddar a dweud y gwir, ond fi yw y Comisiynydd Iaith newydd. Ti'n bod fi'n heiddi clap, mae'n dipyn o job bwysig. Mae'n jobyn bwysig iawn. Fi, cofiwch, bydd yn gyfrifol am warchod fuddiannau hen iaith mewn yn wrth a fi. Mae warchod i fuddiannau fe, ie, na'r jobyn sy'n o fod yna. Na'r jobyn. Wel, i weid y gwir, gallai ddim, a fod yn onest, fi ddim yn hollol siŵr. Yn fet i Carwyn roiodd y job i fi, chwel. Cwshi number wedodd e wrtho fi. Cwshi number medda fi. Ie, na'n union beth o'n i'n edrych am. Cwshi number fa. Beth fyddai'n goffo neud medda fi? Pa episod yn lot wedodd e wrtho fi boi. Cadw'r un Welshys bach na'n apus. Ti'n gwybod fel ma'n o boi, ma'n o cwyno drwy'r amser. Cwyno byth a hefyd. Dyn o byth yn apus. Ma'n nhw'n gopleino am hyn a llall ag arall and all that drwy'r amser. Na gyd bydd i di'n goffo wneud, boys. Bydd i ddim yn goffo wneud lot. Enjoio dy deitl. Enjoio'r cyflog mawr. Y champagne lunches. Enjoio di'nan. Trod y mobile phone bant. Paid byth a cymryd incoming calls, bachgen. A paid ateb dy e-mails, neu bydd i di byth yn mynd gartrech. Roio e pentwr o ffurflenni fi, dymod. O, ni ma'n gwybod ble i ddechrau. Pentwr o ffurflenni fi. A wedo e, grinda nawr, met. Grinda. A bydd yr un Welshys bach na'n compleino, dymod. Ro pentwr o ffurflenni iddyn nhw. Questionnaires, chymod, questionnaires. Maen nhw'n really gymleth a boring. Mae hwnna'n ddigon i ddod i bobl off rhaid compleino am byth. Mae questionnaire yn ateb popeth yn diwedd, chymod. Na gyd i chi'n goffo wneud yw gweithio nhw i fynd off i lan hwnna a wedyn twli fe mewn i'r bin ar ôl cael e nôl. Dim problem o gwbl. Wel na fe gret medde fi. In a nutshell. In a nutshell. Na gyd wy'n goffo wneud yw cadw'r un Welshys bach na'n apus. Cwshi number, wel, joio. Neud ambell i ddatganiad bach dwys nawr ac yn y man, wrth gwrs, i weid bod fi'n neud popeth yn yngallu i gadw'r un iaith yn fyw ac yn iach. Wel, amen i hwnna, ynddi fe, wy'n siŵr bod ni gyd yn cytuno bod ni'n goffo wneud yn gorau dros y Gymraeg. Amen. Ond, medde fi wrth Carwyn, pam fi de boi, pam fi wy'n gwybod bod ni'n met. Fi'n gwybod fi o'n i ar ambell i sesht yn gilydd yn y coleg yn Aber, a bod ni'n met ers blynydde, ond pam taw fi sy'n cael y job fel Comisiynydd Iaith. Wi ddim rili gwybod lot am y Gymraeg, fel, a na gwyn poeni lot amdani chwaith, chyfod, un iaith bach difreintiedig sy'n dyla pobl nôl, ond bydden ni ddim yn gweud na ar ôl cael y teitl, wrth gwrs, cwshi number yw hynny fe. Wel, medde, wy'n siŵr bod na bobl fwy gwybodus na ti fydd yn gallu cael y job, ond, tymod, ti'n fet i fi, neb cwshi number y job i ti. A beth am y cynulliad fydde fi? Na gos gyda nhw sei yn ond te. Mae gen nhw fain dweud pwy fydd y Comisiynydd Iaith newydd. A meddwl wrtho i grinda nawr ddoi, na gen i moyn tynnu'r cynulliad mewn i'r busnes yma, mae gyda ni bethau llawer mwy pwysig i ddecso am na'r Gymraeg. A wedyn sy'n o drawch ar i'r Carwyn bach, beth sy'n gyda chi ddecso sy'n mwy pwysig na'r iaith gen? Wel, goffodd ein natur na fi chal.
A wedodd wrtho fi, wel, yr economi falle bach i ni yng nghanol recession. Yr economi, nag i'r assembly mynd i fecso am y Gymraeg pan bod yr economi mewn recession ychan. So edrych i weld na ni te, popeth yn iawn, Gymra i'r job. Jobs for the boys. Pushing number, enjoyo. Enjoyo. Be byddai'n goffo neud medda fi wrtho fe? A wedodd wrtho fi grinda nawr. Na gyd bydd goffo neud yw mynd i'r lunches. Enjoyo'r freebies. Ifed o champagne. And all that. Neis iawn medda fi. Neis iawn. Ac yma beth, wetsodd Carwyn yn met wrtho fi fod lot o gefnogaeth i fi chwel. Mae lot o gefnogaeth i fi. Mae Tesco yn oed yn barod i gefnogi fi. A sponsro fi chwel. Wel, o'n i ddim yn gwybod bod Tesco yn poeni am y Gymraeg. O'ch chi'n gwybod bod Tesco yn poeni am y Gymraeg? Waretig iddyn nhw, waretig. Ac efo'n yn enwedig wrtho fe, Carwyn bach, gyda llaw ddoi, beth am y mesur iaith ma te? Beth am yr mesur iaith ma? Wel, unwaith godes i'r mesur iaith, dechreuodd e gynyrfu chwel. A wedodd e wrtho fi, grinda nawr, paid a becso am hwnna. Pan bydd y Welshies yn dechrau conan am y mesur iaith, gweud ti wrthyn o ddoi bod ti'n ymchwilio iddo fe. Ymchwilio. Mae ymchwil yn datrys popeth ddoi. Mae'n air mawr, mae'n gallu cuddio 100,000 o bechodau. Meddylia di am yr un Leighton Andrews na fi oedd yn eistedd ar adrefnu addysg Gymraeg yn Gaerdydd am fisiodd ar fisiodd. A beth nath y jawl yn y diwedd, hosodd e mlaen i fi i wylo esgus. Hosodd e mlaen i fi i wylo esgus. Pan bydd yr un Welshies na'n conan gofoi, gwed wrthyn nhw bod ti'n ymchwilio. So fel am ai, jobs for the boys. Fi te yw'r Comisiynydd Iaith Newydd. A fi fydd yn gofalu bod dyfodol y Gymraeg yn ddiogel. Bydd popeth yn net yn llwyddo bach ni. Popeth yn oreit. A bydd pobl yn gallu dod atai i gwyno am bethau bach. Pethau bach, cofiwch, bydd dim amser dy fi ecso am pethau mowr nawr. O gwedwch chi bod gyda chi fel trydan. A bod chi'n poeni bod dim Cymraeg arni nawr. Gallech chi ddod atai, byddech chi modlon dod atai. Trydan gyda fi fan hyn, a os rhaid dim y Cymraeg yna fe, beth ydych chi'n mynd i wneud am y peth? Wel, grindwch na, Mrs. Mae'n fater cymleth iawn yn diwech. Mae tymau bach o Gymraeg arno fe. Sgwlwch nawr, sgwlwch. Mae'r gair annwyl arno fe. Mae'r gair annwyl arno fe. Mae lot o gwmnïau yn ymwybyddu'r Gymraeg yn llwyr. Ond chi yw'r Comisiynydd, mae eisiau chi ymchwilio mewn iddo fe a wneud rhywbeth am y peth. Dyw e ddim yn digon da. Hold on a munud nawr ychan. Hold on, falle taw fi yw'r Comisiynydd Iaith, ond gallai ddim gorfodi pobl i ddod i Cymraeg ar ei stwff nhw gallai. Pam? Hawliau ni eisiau? Ie. A wnaeth Ceri Davies, Ysgol Gyfun Penglais, a Siona Thomas, Ysgol Uwchradd Thomas Jones. Fi'n digedd rhywbeth ar unwaith ysgol yna. Ceri Davies, Ysgol Gyfun Penglais, a Siona Thomas, Ysgol Uwchradd Thomas Jones. Fi'n digedd rhywbeth ar unwaith ysgol yna. Yw'r tocyn istriaeth ddim yn digon da. O, dere man, a fel bach ti byw mewn byd realist a friol ychan. Mae tocan a wella dim byd na gyda? Na di, mae tocyn cydweithred os nad yn wach na dim Cymraeg o gwbl. Wel, gallai ddim bod y helpu di fanna. Dim fi yw'r boi i droi ato fe. Wi ddim yn gwybod. Pam ti'n galw fi yn y Comisiynydd de? Ti'n not o werth, dwyt ti? Wel, i weid y gwir, fi'n galw ni'n yn Gomisiynydd achos taw Carwyn yn feti o ddynodd i fi i fod yn Gomisiynydd. A wedodd e wrtho fi, paid o wneud mwy nag i ti'n gorfod, boi. Dim mwy, enjoya di na. Ond so ti'n neud dim byd o gwbl? O, boes, mae grinda nawr bach. Tria di gadw pawb yn apus drwy'r amser. Tria di gadw pawb yn apus. Mae Cymdeithas yr Iaith yn nhw'n conan bethau hefyd am bopeth.